Selva väravaht Karl Kruus elu esimesel intervjuul me sind palusime , no kuidas on elu esimese intervjuu alguses tuju siis ? Tuju on suurepärane , et sel aastal pole võidurõõmu saanud nii palju tunda . Nii et peale sihukest võitu ka veel , kus ise oled , noh , sihuke okei mängu teinud , siis päris hea tunne . Enda mängu kohta ütlesid okei , ühesõnaga , mitte midagi ära erilist ? No tegelikult see ongi , noh , väravat peakski oma poisse nagu tulest välja tooma , aga ma ei ole seda sel aastal niivõrd palju teinud . Kurb on see , see mäng siis peaaegu kõik õnnestus , sain enda panuse alla , mitte midagi liiga erilist . ühesõnaga see sind ka väga ei häiri , et nullimäng ära võeti sul ? see pigem häirib ikkagi , see läheb juba noh , au pihta , et kui oled nii palju nagu vaeva näinud , siis ikkagi üks lüüaks ära , aga . seal vist ei olnud sul enam väga midagi teha ? vist mitte jah , ma nii palju kui meenub , siis oli järsku posti kõrval ja . aga ühesõnaga mäng Paide vastu tervikuna , no Paide oli ju favoriit , Paide noh , pea 90 minutit ka surus . mis see siis oli see täna , mis see võidu tõi ? ma arvan , et see oli meie suhtumine , et me oleme seda parandanud , me oleme noh , kuidas öelda , soojendus oli selline noh , mitte kõige parem , unine , aga siis me peksime ennast üles ja noh , kui me nagu õnnestume väljakul , noh , lõime ka värava ja noh , mina ka tassisin poisse natuke , siis noh , ütleme niimoodi , et see emotsioon on hea ja me hoidsime seda kogu mängu ja sellega see tulemus ka tuli . selge , aitäh sulle , Karl , ja jõudu , jaksu !